Yagulo khe Kaitor salka bai bwkhak Eden hwnwi naithok thaiblwng kaisa swnam kha. Aro Kaitor chajaknai kothok kothok naithothok bwthaini buphangrokno swnam kha. Thaiblwng kwcharo khe langma phang tei kaham hamya sirwnai sima phangno ton kha. Kaitor borokno Eden thaiblwngno naikini khlai thun hinwi ton kha, tei ahai hinwi dagiui sa kha. Nwng o thaiblwngni joto bwthaino chaui mannai. Phiya ba nwng o kaham hamya sirinai sima phang bwthaino khe ta cha di. Tamni hwnba nwng jephuru omono chanai, nwng aphuru thwinaino thwinai. Tamo khe salsa Soitan chibukni mang naui Ebini aro phaiwi hai hwnwi saui bandi phai kha. Ihi, ihi, nwng thwi glak. Kaitor sio, nwng o buphangni bwthaino cha khe, nini mokol glang sa wngnai. Hakhe kaham hamya siui nwng Kaitor bai baksa wngnai. He, he, he. Cha di. He, he, he. Cha di. Hakhe Ebi bwthaino naiwi naithothok tei thokthothok wngjak kha. Yang abo bai kaham hamya bo saui mannai hwnwi uansugwi bo abono khagwi cha kha. Bo bini mangsong Adomno bo abono rw khe, Adom bo abono cha kha. Sairigo khe thaiblwngo Adom tei Ebi Kaitorni khorang khnaui buphang besero huijak lai kha. Aphuru khe Kaitor Adomno ring kha. Adom, Adom, nwng biyang? Ang nini khorang khnaui ma huijak kha, tamni hwnba ani sak bukcha kholopjak ya, ang si kha. Nwng bahai khe nini sak swrwng swrwng kholopjak ya hinwi si? Ang nono ta cha di hwnmani buphangni bwthaino da cha lang? Nwng ano rwmani bwrwi se ano a bwthaino rw khe ba, ang abono ma cha kha. Aphuru khe Kaitor bwrwino ahai hwnwi swng kha. Nwng sak kengna phuru bohok saui ma banai. Nwng sajakma gwnang khe chwrai ma banai. Phiya nwng nwsaino gana manna muchungnai, tei bo nini bokhorok wngnai. Kaitor Adomno khe ahai hwnwi sa kha. Nwng nihikni kok khnaui ang ta cha di hwnmano cha kha. Aboni bagwi o ha swraimung nang kha. Thwiyasak nwng khorokni kolomtwi khiklaiwi samung tang khe se ma chanai. Ha-o busu gwnang buphangrok bachanai, tei aroni muikwthwng thaikwthwngrok nini chamung wngnai. Nwng hani swnamjakmani ha-ono thangnai, tei haino hai ha khapinai. Hakhe Kaitor borokno Eden thaiblwngni tikhlai rohor kha. Puilani borok Adom tei Ebi Kaitorni kok khnaya wngwi sumsok khlaimani bisingtwino swngcharo sumsok habo. Aboni bagwi jotono sumsogo kwlwngna nangkha. Sumsokni bagwino jotono ma thwinabo nangkha, tei joto borokno salsa ma thwinai.